So, 15. Ini, Nay, nga imo, Nay, tinuon na bunay, Nay. Tagpira man, eh? O, pasok, pasok. Glendale Paradise Channel. Yes, yes. Good morning, mga igsoon. So, adi kita yana Villareal, Villarosa, Barangay Villarosa. So, aton i-interview an usa nga vendor didi, ano. So, maupay nga aga, Nay. So, una nga tanan, pwede ko po maaron imo gutiay la nga oras, ano, para ha mga gutiay nga pakiana. So, Nay, ano po an imo ngaran, Nay? Susan Sulayaw Lacasa. So, taga diin man po, taga diin? Taga Pacao, tak mister taga Mayorga. Nay, ano po it imo mga gintitinda, ano? So, may-ada po kita didi nakikita ko nga damo nga mga tinda. So, usa-usahon naton. Ano po ini hiya? Ay, mga pansit, mga pansit, palabok, palabok, sopas, sopas, spaghetti, spaghetti, carbonara, carbonara. So, champurado. So, tapos may lugaw po. May lugaw, may tapos lugaw, may tapos mami. Mami, adi, adi. Mami po. Tas tinapay, ano. So, Nay, ano man, insakto po ini, ano, ha imo panadlaw-adlaw nga income, insakto po ba ini ha imo panagastuson? Opo, nakakalapos-lapos gad man, guti. Guti la, pambugas-bugas. Ayun. So, yana, mangangaon na kita, ano, mga igsoon. Sigaw distrito han Sabah, dinhi dapit an Villareal. Kababayin-an, morena, maglaom-laom, mag-anyag ngan mahiyom-hiyom. So, yana, updik niyo it at pagkaon han marasa nga lumi ni Hermana Susan, didi ha Villarosa, Villareal, Samar. Yes, so mga igsoon, ano? So, nagtimpla na kita han aton lumi. So, may-ada po didi, unlimited po didi it ira mga condiments. Ikaw na po it bahala. Pero adi ko po it ak pinakapaborito, an maharang-harang kay para gud pamamalason gud kita duro it aton lumi. So, tara, tilawan naton kun ano it rasa. Kabusay waray pagbawas. Mapaso. Pero okay. Tara. Maupay an figura. Rarasa pa ini kun makaon na naton tinapay. Pero tinapay, nagtingko la. So, makuha la kita mausa kay 40 mo kay mabubusog ka. Makakabayad. Ay, salamat sa Diyos. So, tapos na kita ng kumaon. So, nakabayad na kita. It aton babaydan yana, usa nga tinapay ngan hin lumi, only 40 pesos la, yatay. So, 40 pesos la, busog-busogan ka na, pamamalas na kita. Tapos, baga hin solve na naton paniaga, no? May-ada na kita unlimited nga sabaw, may unlimited nga mga condiments ngadi. Tapos, marasa pa kay it iya texture, medyo malapot gud hiya. Tungod nga ginpakuluan nga mga buto-buto ha maiha nga mga oras. So, mga igsoon, ano, so, adi na akon mga kapatid sa pananampalataya, hi Sis Jen ngan hi Sis, ay, Brad. Nobi. Brad Nobi, an Diakono han Pangpang. So, adi po hiya, paprehos ngay-an it amon mga taste, ano. So, paborito liwat nira it mami ni Mana Susan. So, pagkakan liwat nira dinhi ha bungto, nadiretso ngay-an liwat nira didi, mami ni Mana Susan, ngan ni Mana Ariel, marasa kuno, very good. So, waray ako magkamali. Highly recommended po it mamihan ni Mana Susan didi ha Villarosa. So, maraming salamat po sa Diyos. To God be all the glory. Kaway-kaway kami dida, mga kapatid. Alright, salamat sa Diyos.